Jeto water supply chalok wngya tongmani na supply nosto na tamo? Supply nosto ya, current ni bagwi chwng ani supply choli yang tongkha. Tang khe bosongo kaisa wa bosong tongo, obo khe wa kwlaiwi o je bini service line tar abo choi thangkha. Aro kwchai tongma thangkha, abo wa tanjak bagwi electric department bo phai yang tongkha. Already ang call khaijak wa malik no sama pore borok tankha. Tanai khe tabuk ang thanai mas ni 22 tarigo ang siri khe complain khatao ani supply ni service line tar chojak. Khebo paijani tabuk ni khebo baya khe. Hwnkhe jeta elaka basi rok tabuk obijok tamo khai? Elaka basi rok tamo ang saimanjak mama to phano tam nini current thik wngya kho da hai ano swngkha ang phai ang sakha elaka basi rokno ang current office o report rijak, swi rijak, likhito babe current office borok phai khebo baya kho. Hwnkhe tabuk khe current department ni jeta durbol ni bagwi wngda hai khe tabuk jora line rwjaya kho. Naina thangkhe tongma haino borok je phai tongo, ang call khai, call khaibrum borok phai tongo sabo thangano borok thangano sabo borok phaiya. Hwnkhe aboni pore ang teisa call khai hwnkhe chini staff o jaga ongkhorjak ta gari kwrwi phaimaya ko haimaya ko mang sa sao. Omo hai mamang tei ego. Bo block ni bising khopjago bo? Abo Mandai RD block ni bising khopjago, Purbo Nogodi Gram Panchayat. Bwswk family rok tongo oro? Purbo Nogodi Gram Panchayat family rok kwbangma tongo, hwnkhe ano je supply ni twi manai rok, hwnkhe wngmano 60, 100 rok wngmano, 60 poribar, 100 poribar, 100 poribar. Hwnkhe o je tar jeta lo khe obo khai tamo iko line da tong? O je tar kainwi sojak tongmani abo to line tongo. Hwnkhe abo to line tong, line phaijakna abo karon o transformer hai abo yang supply line o hama bwle abo, hwnkhe abo line tongo, line phaijakna abo. Tomono musuk rok nangwi thwikhai oborni dai rok le sabo nanai? Oborok dai musuk nangwi thwikhai to abo to electrician ni no wngkha wngnai, borokno dorbar, borokno dorbar o kwchanai, karon borokno ang jokhon tei sikai hai je bong khata o, hwnkhe borok khlai phaiya, hwnkhe to je kono wngkha khe to borokni no dos wngnai, borokno manjaknai. Nini mung? Ani mung Surojit Debbarma. O kamini bumung? O kamini bumung khe obo khe to kaisa kami ya, obo khe Purbo Nogori Gram Panchayat ni under o kwlai. Panchayat khe? Panchayat Purbo Nogori. Koidin romwi nong ro sal bwswk romwi supply twi maya? Emne supply to twi maya no, kwbangma mas no wng tongkha. 3-4 mas rok no wng tongkha bwle, supply twi maya. Jeta oro current chogwi wngte hai khe current department tabuk jora twi thepajak ya kho. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Abo to tari tari chwng current rok thik mote mankha khe chwng twi rok kaham khe mankha khe aswkno kaham chini jora twi, twi rok manthokya, aboni bagwi chwng jwngjalo tong tong ta. O elakani mung? Ramdurgabari. Ramdurgabari.